Herru, sem ég grunum hvernig spring joint virkar. Þannig sem við viljum gera, við viljum taka þessa kúlu hérna og festa svona ósýlan gorm við hennum hérna platta hér. Þannig að við höfum þessa kúlu valdæna. Förum í Add Component, Physics og Spring Joint. Og ef maður vill tengja það við annan hlut, þá nota maður hana hérna rit, Connected Body. En sá hlutur þarf að vera með Rigid Body. Þannig að kassin sem undir, ég þarf að láta hann vera með Rigid Body. Og þá geti ég farið aftur hérna í kúluna. Og dregið hérna hluti sem ég vil að sé fastu við þetta. Síðan getum að ég bara prófa að íta play. Sér hvernig lítur út. Og hérna sést hvernig að það gormur hann á milli. Og ef maður hreyfir plattan hérna, þá hreyfist líka hérna. Trompurinn hann að augljóslega þarf ekki að þyngja hérna þessa plötu. Svo hún sé ekki að fljúga svona kannski auðvitað undan Ég var líka búin að búa til physics material fyrir hennan kupp hérna hann hann rennur auðvitaðra en sjá að þegar ég kem við hann þá bara fyrir náfram Já, svona verið hvað